Kachesikap pen kepangthir asai kedengpon. Mohan Hanse aning keme pen pregnancy women mate oso chepathe ahem kipipon. Vothatlangso Honda showroom akimi kangpupon. Hamren Circuit House Conference Hall along WKADPC pen arpu kimi kachelar. Kardom, Birta Live pen pini birta thanpon bangphi Sami Pirbi Timungpi, non birta angton pen arjupon ik sinang. Cleanliness is next to godliness pu athepi enponsi USUKA pen Diphu Regional Committee pen pini Diphu ahithi along kepangthir asai padopon. Hithi avaikang an bun pret keter ke-er kedo-an ta arphek pen arkok padosi pangthirponlo. Laso along USUKA tiripi amei amaiphu Bibinson Teron, USUKA Diphu Regional Committee amaiphu Longsodar Bey, chunbang Rahul Rongpi pen chenglok ongdung USUKA asongja atum chetongdun. News Desk Report, Birta Live. Cleanliness mate kangthir ven henlo, isi mane okpran pen chenglok mate kadokave choklem chodam ta mesen pen labangso environment mesen bo pusi nelitum anuttin kamatha pon do. Si bangso athepi enponsi pini nelitum USUKA Diphu Regional Committee pen patirponsi Diphu arongsopi mate Karbi Anglong hempi along nelitum ahin pen kepangthir asai dengponlo. Ladak nelitum adap apor bahi throk pen pangchengponsi non bahi throksi an bangso kepangthir asai dengponsi ladak kaprek kaprek keter ke-er bun pret do-an tame nelitum pangthir vensi asai dengponlo. Sining thelo bangso kepangthir asai kedengpon pen kevangjilang arni Diphu rongsopi ahet ansose arje abolon mepo, ansose ingthir ven dopo pusi kadokave aphanta Karbi Anglong arat aphan tame bangso ladak abangke kangthir ven labangso arje abolon theklongpo pusi nelitum pen ning kethepon do. Ladak kular ahem pu mana chuniri ingtung je Diphu ke Karbi Anglong hempi mate headquarter lo, si labangso sopi je alanglitum tame kaiketa mena mena kular athengno kaiketa pangthir ven. Dak dustbin kebi pen chenglok kaprek kaprek kopima kenangsot asai do-an ta kaiketa me alangtum kepangthir ven pen kedo aphansi nelitum ahin pen chuniri pon iklo. Lakha ingkoi ra pho Nilip constituency keparlo Chokihola block pen kahelo kilometer throksi Warphrok Buarong along Matri Ghor mate oso chepathe asarpimar atum aphan pu panongsi hem kepipon. Pinpur dam me Warphrok ke Nilip constituency keparlo Karbi atum ahem rit kachokim lapen rong rup kaboche inglong arilo. Warphrok kepali damji aphan kedam kevang katora thepik. Athe tovar keme kave ajok inglong arlok atovar lapen kanglit kangther atovar. La-an chot ta kalisi Warphrok arong ke kedam kevang le kesung chot kalisi keso ke-un-e ahut jasemet keso arlo atum akeso oso chopathe ahut kesung kachetong nang, hospital an vantong thekthe ako arong kachevoi nang akesung kachetong aphai dopiklo. Lasi Mohan Hanse lahai theklongsi Matri Ghor pu amethang do dongdong ahem chepekdetsi keso ke-un-e atum aphan pekpondetlo. Labangso ahem along komatsi keso ke-un-e kedo ma chington damlonglo lapen keso ke-un-e do pulote Chokihola BPHC along birta nangpisi kesodet atum aphan dawai kipiji lapen se kelang avarsai piponbomlo pusi hadak arat atum lapen Mohan Hanse penta pherangke atum kahumri dam ahut nangpachinidun. Koilamati pen Joysing Teron report. Matri Ghor ke kepek ke kopuson pensi nangli kepeklo labangso alam rat athengno than ik kate. Laso ahem abangke neli mahang kethek hadak lo. Ke non abang nelitum lodedetlo, neli pen neli pota chevoi amatsi ahem khali lo. Amat dak Chokihola PHC inut chokamar Satyajit Bey pen eson son alam chethan pen rong asor an pini mesen avarsai do-i mene pu kachingki chethan pen alangli ta nangrap amatsi Matri Ghor pu isi scheme do. Laso scheme ponsi halaso ahem abang neli hospital asor aphansi senai detlo. Labangso ahem kekim ke nangli mena alongle lo ma mate koson ajat lo? Oh, neli mena alongle lo. Sarpi sarbura do-an ahutsi dak kekimpi. Kejor kali ini? Kali. Nangli donation si pi pelo di? Donation si pi. Mane chiri ko-an bak doji? Ini chiri hini bak doji. Patta kedo di? Patta. Medi. Ahem kekim kadokave ta nangli kimtang ahem si? Pidet. Pidet lo. To. Pi pi lo nangli hadak posor ke? Song hadak kove do, theso arong do. Non dak, non maha dak kejor BPC labangso ahem nangli donate long BPC kejor ke mate isi avarsai lason avarsai nangli. Mane isi avarsai abangke dak mane heloving Chokihola PHC an kevangji abangke oso chopathe ta ko-an kedo kesung dokok, laso kangjinso ajoksi neli laso hem kepilo. Vothatlangso arat atum kejoi keji aphan patumi Vothatlangso along Honda showroom ingpuponlo. Birta keme isi Vothatlangso arat aphan birta keme matijong achiklo pini niphai 20 arni Vothatlangso along Honda showroom ingpupon-etlo. Bangso showroom Hemari Kro si ingpuponlo. Lasi kechengsi sai hem kangpu ajaimek dengponlo. Labangso sai hem kangpu along abarim KAAC EM Sing Teron, Augustine Enghi ex MLA candidate, Robinson Teron abarim LAMPS chairman Vothatlangso. Lapen ari sangho atum chedongdun. Mei ingsamjin pen pichunpon. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Aphrangsi choklo ma? Aphrangsi pini la local news mate birta pachethang korte atum aphan akiro parlo. Christmas akardom, New Year akardom, nangtum aphan pajirlo kardom. Pini lapuson kamatha nangkok mate pini lapuson kamatha, pini kamatha pen kapachunlong apot ning arong-olo, lapen choro-piklo, Arnam aphanta choro-piklo, pen kadokave ilitum aphan nang-support dun atum aphan sitame ning aklong pen akiro parlo. Athe neli mathalo je ilitum ladak kapachingthurji pulotangte koson pensi pachingthur ma lake methang jongjong lapen muvet kamatha ke un-e. Athe kadokave rat itum cheto nangji lapen support dun nangji. Lasonsi neliphan nang-support abang dolo, nangchekroidun abang dosi neli mathalo. Lapen aphrangsi labangso building, labangso alongle ahemphu aphanta neli choro-piklo. Neli kamatha, neli ning kehang ateng pen alangli along damlo, alangli neliphan nangdenglo, nangli chekroidun apot alangliphanta dolo. Lasi, lason aphrangsi kaprek kaprek non neli chot, nelitum chot pu kali. Ba komane jongsi ning hang abang do pulotangte neli along la ako isi atovar dolang, lasi alangliphanta neli atovar paklang thekji. Ilitum lapuson thaksi non ke Nagaon thok, Guwahati, Hojai, Kampur dam nangne pin pen dak mat si longpo. Ladak nelitum scooty longji, bike longji, lapen ador jumhek pen dak longji. Finance amukha kadokave, kopi finance ma enji, dak available do, finance available do, exchange available do, jara dipa company tame accept dak do, lapen nelitum logelog mane ek din arnisi angbongsi nelitum dak delivery pidetji. Lasi non nangtum la theklonglo, ladak khum ansi gari doma, ako non do-olang nangkedeji. Lasi nelitum lason thaksi mesen sen showroom alongsi dolo pulotangte chingthur thepil adim sitame amethang masi chingthurdetpo. Athe dak kaprek kaprek amonit atum ladak nangjumapo, chetongpo, chingki chethanlongpo, dak itum monit ongmuchotpo. আমি আজি 20 তাৰিখৰ পৰা অৰ্থাৎ 25 তাৰিখলৈকে এটা লোন মেলাৰ আয়োজন কৰা হৈছে, এটা এক্সচেঞ্জ মেলা। একচুৱেলি এক্সচেঞ্জ মেলা মানে আপোনাৰ যিকোনো বাইক, যিকোনো মানে কোম্পানীৰ বাইক আমাৰ ইয়াতে এক্সচেঞ্জ হৈ যাব। অকল কাগজ পাতিবিলাক ঠিক থাকিব লাগে। আৰু আমি এক্সচেঞ্জ কৰিবলৈ আমাৰ হণ্ডাৰ নতুন গাড়ী একদম স্পটত, মানে আমি কেছ কোনোবা হ'লে কেছ হ'ব, ফাইনেন্স হ'লে ফাইনেন্স হ'ব। তো আজি 5 দিনৰ কাৰণে ইয়াতে বিশেষভাৱে লোন মেলাৰ আয়োজন কৰা হৈছে। পিছত আপোনাৰ আজিৰ পৰাই, আজি ডিলাৰ অপেনিং হৈছে, আজিৰ পৰাই ইয়াতে ডিলাৰ অপেনিং হৈছে আৰু ইয়াতে ডিলাৰ থাকিব। কিন্তু 5 দিন বিশেষ অফাৰ আছে। প্ৰতিখন মানে বাইকৰ লগত আপোনাৰ দুটাকৈ হেলমেট পাব, এটা আকৰ্ষণীয় গিফ্ট পাব। নতুন বছৰৰ কাৰণে অলপ গিফ্টৰ ব্যৱস্থা কৰা হৈছে। এই 5 দিনত যদি আপোনালোকৰ যোগেদি যদি কোনোবা কাষ্টমাৰ আহে আৰু যদি আমাৰ ইয়াতে আহে আৰু ৰেট অফ ইণ্টাৰেষ্টটো 5 দিনৰ কাৰণে মই কোম্পানীৰ লগত কথা পাতি অলপ এপ্ৰুভেলটো লৈছোঁ, অলপ ল' ডাউন পে'মেণ্ট হ'ব, ৰেট অফ ইণ্টাৰেষ্টটো কম হ'ব। 5 দিন পিছতো হ'ব, কিন্তু কথা হ'ল 5 দিন পিছত অকণমান বাঢ়িব পাৰে, কাৰণ এতিয়া এটা স্কিম চলি আছে। 5 দিনৰ কাৰণে মই কোম্পানীৰ পৰা এটা এপ্ৰুভেল লৈছোঁ। এই 5 দিনৰ কাৰণে যদি কোনোবাই ভাবিছে যে কোনোবা গাড়ী এক্সচেঞ্জ কৰিব পাৰে, তে আহক আমাৰ ইয়াতে। আমাৰ মোটামুটি যিখিনি, যিমান গাড়ী আহে, চবৰে ভাল আপোনাৰ ৰিচেল ভেলু পাব। আৰু হণ্ডাৰ চব colour wise, model wise চব গাড়ী আমাৰ ইয়াতে আছে। WKADPC ningkan phli plengsi patumi arpu kimi kachelar amei padopon. Damtang 2018 aningkan amahang pethekponsi West Karbi Anglong District Press Club pen West Karbi Anglong District ahempi Hamren Rongsopi pen kechenglok angkangpi do-an penang an cheroktok ase kebipi ponta padopon. Lapen kahumri dom asai anta dengponsi ansose pherangke amei kapebat pen kachingri thekji aphan sitame chethan chemum padoponlo. Ningkan phli plengdet aphi puthot arpu kimi patumi chepipon thusi ingsamjin arpu kachelar amei pado. Kechengsi West Karbi Anglong District Press Club ameiphu barim Daniel Enghi pen mei choriponsi kedamtang aphurkimo penang an chethanpon. Laso aphi kedamtang arpu do-an phri ponsi puthot akimi arpu chepi pon. Arpu kimi kepi pon along rat pen chedonsar pen bidisar Sonjoy Tokbi lapen Biren Enghi atum amei kachari along meiphu arpu Joysing Terang aphan pi pon. Adunthu Working President Daniel Enghi, dun meiphu Joyram Kathar, sangkur chunbang Alok Barman Borbora, kon chunbang Hundor Singh Kro, Joint Secretary Ashok Singh, Organizing Secretary Hemari Rongphar pen Mohon Teron, saihem chunbang Bidaram Engleng pen Pratap Kathar, pachethang chunbang Vicky Bey pen Sonjoy Killing, bidisar bangphli kangvai pon lake Biren Enghi, Sonjoy Tokbi, Nandaram Bordoloi lapen Kolom Singh Timung henlo. Hamren pen Rongden Ronghang lapen Dongkamukam pen Budbor Bey report. Sarkar Soslang, West Karbi Anglong District Press Club adisapul lo. Bangso adisapul along ke-ongdung Hamren Press pen chelang rapet, klem rapet ajirpo jirpi atum aphan arpu amokha punon pipon. So thaksi neliphan pini arni laso kethedung arpu nangpipon apot neli Hamren district along bang ko-an ma kedo press klembangpo atum aphanta neli ning klong pen atum choro ponlo. Lapen non kevangthuji ephrang ilitum press klembangpo atum akesung pen danglok kosonsi ilitum ansose bang bang ason tame kapaphrang ponji ma, halaso adim along abangke un-an pen ilitum klem pon. Lapen neli matha pen neli chehokpik pini, neli along nangdodun atum anta, non working president pen danglok, general secretary pen danglok, bangphu do-an tame ingtangji, lapen keklemji aphan aning chesik pame. Lasi nelitum ansose paphrang ponji aphansi neli aning aphan tame choningri ponlo. Lancho. Pini birta lapu-an si ingtonpon iklo, lang-ik bomtha Birta Live.